hluas nkauj. Rov qab hauv zaj nkauj nag hmo. Kuv twb tsaug kev txom nyem ntsuag, Yexus hu kuv los cuag, nws thev kuv txoj thiab pab kuv li, sau ib tug ntoo khaub lig. Kuv los ntseeg Yexus, kuv los ntseeg nim no, Yexus cov ntshav ua txij thiab yuav cawm tau kuv txoj sia. Kuv twb ua kev phem kev qias, kuv ua neeg tsis tsim txiaj, tus Tswv thov ntxuav kuv siab dawb paug, kom kuv tsis muaj qhov txhaum. Kuv los ntseeg Yexus, kuv los ntseeg nim no, Yexus cov ntshav ua txij thiab yuav cawm tau kuv txoj sia. Kuv twb laib lub txim nraum kos, thov zam kev txhaum tag nrho, txij no mus thov tsis txhob txuag txim, ntev dhawv mus li ib txhis. Kuv los ntseeg Yexus, kuv los ntseeg nim no, Yexus cov ntshav ua txij thiab yuav cawm tau kuv txoj sia. Kuv twb los ntseeg Tswv Yexus, nim no tau kaj siab lug. Kuv niaj hnub ua raws nws siab nyiam, Yexus cawm kuv txoj sia. Kuv los ntseeg Yexus, kuv los ntseeg nim no, Yexus cov ntshav ua txij thiab yuav cawm tau kuv txoj sia. Vajtswv ua koj tsaug, koj hlub peb kawg nkaus, koj txiv Yexus los. Vajtswv ua koj tsaug, koj hlub peb kawg nkaus, koj txiv Yexus los. Tus Tswv Yexus tuaj, nws theej peb lub txhoj, nws pab peb dim txim. Tus Tswv Yexus tuaj, nws theej peb lub txhoj, nws pab peb dim txim. Nim no peb cov ntseeg los cuag tau Vajtswv, tsis muaj leej twg txwv. Nim no peb cov ntseeg los cuag tau Vajtswv, tsis muaj leej twg txwv. Tsis ntev Tswv Yexus nws yuav rov qab los tos peb cov ntseeg mus. Tsis ntev Tswv Yexus nws yuav rov qab los tos peb cov ntseeg mus. Mus nrog Vajtswv nyob saum lub cev tsheej ntuj tau txoj sia ntev mus. saum lub nceeg ntseeg ntuj tau txoj sia ntev mus. Peb yuav los mus kawm Vajtswv txoj lus hmo no ntxiv mus. Ces peb twb kawm txog ntu uas hais tias peb kawm txog Tswv Yexus lub neej uas Tswv Yexus raug kev txom nyem. Raug kev txom nyem no ces peb twb kawm ua ntu zus los tau txog tav no. Ces hmo no peb yuav rov qab los kawm txuas ntu ntawm no ntxiv mus thiab ces peb yuav kawm txog uas nim no tus poj niam uas nrog hluas nraug ua qeeg zig. Ces peb yuav kawm txog tus poj niam ntawm no seb yog vim li cas Tswv Yexus ho yuav raug tsim txom ntawm no thiab. Ces peb yuav los kawm nyob rau ntawm phau ntawv, nyob rau ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 8. Peb yuav kawm rau nqe 1 mus txog rau nqe 11 ntawm no, ces yuav hais txog tus poj niam nrog hluas nraug ua qeeg zig. Ces ua ntej uas peb yuav los kawm txog qhov uas tus poj niam nrog hluas nraug ua qeeg zig, Tswv Yexus ho yuav raug kev tsim txom ntawm no thiab no ces peb yuav los tshab cov neeg no. Twb tsis tau nug koj twb teb lawm. Koj teb saib, cov neeg no hais li cas? Dab ntxwg nyoog li cas? Nag hmo peb kawm txog uas dab ntxwg nyoog kuj tsim txom Tswv Yexus thiab puas yog? Mas Tswv Yexus raug dab ntxwg nyoog ntxias tom tiaj ntsa suab puam puas yog? Mas peb kawm txog hais tias Tswv Yexus los yug mas neeg kuj tsim txom Tswv Yexus, dab kuj los tsim txom Tswv Yexus tib yam nkaus. Tiam sis peb yeej paub tias Tswv Yexus yeej ib puas tsav yam huv tib si thiab nag hmo peb kawm txog qhov uas tias Tswv Yexus ntiab dab ntxwg nyoog li cas thiab. Yog li ntawd, ces peb tshab txog qhov uas tias nag hmo peb kawm txog qhov uas dab ntxwg nyoog sim Tswv Yexus siab. Dab ntxwg nyoog kuj tsim txom Tswv Yexus, tib neeg kuj tsim txom Tswv Yexus. Ces hmo no peb yuav los kawm txog tus poj niam uas nrog hluas nraug ua plees yig no ces peb ua tib zoo mloog. Peb ua tib zoo mloog, peb yuav los kawm txog ntu ntawm no seb Tswv Yexus ho raug txim, raug luag tsim txom qhov twg thiab. Mas peb ua tib zoo los mloog, kuv yuav nyeem rau peb sawv daws mloog nyob rau ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 8 nqe 1 mus, mas nws hais li no tias, tej neeg nyiag txawm rov mus nyiag tsev, tiam sis Yexus nce mus pem roob ntoo ntseej. Thaum kaj ntug txoog Yexus rov mus nram lub tuam tsev. Muaj neeg coob coob tuaj cuag nws, nws zaum qhia sawv daws. Cov neeg qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais cab ib tug poj niam tuaj cuag Yexus. Lawv ntes nws thaum nws nrog hluas nraug ua plees yig. Lawv kom nws sawv ntsug tab meeg sawv daws. Lawv nkaug rau Yexus hais tias, Xib hwb, muaj neeg ntes tus poj niam no thaum nws tab tom nrog hluas nraug ntag ua plees ua yig. Mauxes sau ib txoj kev cai qhia peb hais tias, peb yuav tsum muab pob zeb ntaus tus niag neeg ua phem li no kom tuag. Yog li ntawd, saib koj yuav hais li cas? Lawv hais li no kom lawv nrhiav tau lus nkaug Yexus, tiam sis Yexus txawm cia li khoov xuas ntiv tes sau sau hauv av. Thaum Yexus pom hais tias lawv tseem pheej nug nug Yexus, Yexus tsa hlo hau hais rau lawv hais tias, cov neeg uas, nej cov uas nyob ntawm no, yog leej twg tsis muaj txim, nws cia li xub muab pob zeb ntaus tus poj niam no. Yexus rov nyo hau xuas ntiv tes sau hauv av dua. Thaum lawv hnov Yexus hais li ntawd, lawv txhua tus nyias txawm cia li khiav nyias mus lawm. Cov laus xub khiav ua ntej, lawv khiav mus tag huv tib si, tshuav Yexus tib leeg nrog tus poj niam ntawd nyob xwb. Yexus tsa hau ntsia, Yexus hais rau tus poj niam ntawd hais tias, tus ntxhais, lawv dua twg tag lawm? Tsis muaj neeg rau txim rau koj los? Nws teb Yexus hais tias, xib hwb, cav tsis muaj neeg rau txim rau kuv as. Yexus hais rau nws hais tias, yog li ntawd, kuv yuav tsis rau txim rau koj thiab. Koj cia li mus tsev, koj tsis txhob rov ua txhaum dua ib zaug li lawm. Peb thov Vajtswv. Peb tus Tswv Yexus, peb qhuas koj, ua koj tsaug uas koj pub rau peb tau lub sij hawm peb tau rov qab los ua ke dua. Hmo no peb yuav rov qab los mus kawm koj txoj lus tus Tswv, peb ua koj tsaug. Thov koj pab peb thiab coj peb lub sij hawm no, koj pab kom peb yuav kawm tau koj txoj lus, peb yuav paub tsim nco tau koj txoj lus. Koj qhib peb lub siab lub ntsws, qhib peb lub pob ntseg kom peb yuav hnov thiab tsim nco tau, khaws tau rau peb lub siab. Peb qhuas koj, ua koj tsaug, peb thov ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Ntu no kuj peb yuav muab kawm rau seem uas hais tias, kawm rau seem uas hais tias Tswv Yexus raug tsim txom xwb. Kawm rau seem uas Tswv Yexus raug tsim txom xwb. Mas thaum uas Tswv Yexus qhia cov neeg coob coob ntawm no, cov nom tswv, cov uas qhia Vajtswv txoj kev cai, ces lawv ntes ib tug poj niam uas nws mus ua nkauj ua nraug, mus ua plees ua yi nrog rau ib tug hluas nraug no ces lawv ntes tuaj. Tiam neeg uas ntawd thiab Mauxes txoj kev cai uas qhia txog tib neeg ua kev txhaum uas Tswv Yexus tsis tau los tuag saum tus ntoo khaub lig theej lub txhoj no ces yog leej twg ua txhaum li hov no ces luag xuas pob zeb ntaus kom tuag. Luag xuas pob zeb ntaus kom nws tuag mus thiab. Tsis tas li ntawd xwb, mus ua ib qho txhaum qhov twg no ces nws tsis muaj qhov kev zam txim, ces yuav tsum muab tua pov tseg. Mas koj mus tua neeg, koj mus ntaus neeg, koj mus ua yam twg no los peb twb kawm tag txog qhov uas tias tsis txhob ua phem pauj phem lawm. Nej puas tau kawm? Kawm. Yog li ntawd mas Tswv Yexus thiaj li qhia tias qhov uas ua phem pauj phem mas thaum ub mas Mauxes txoj kev cai no qhia mas nws hais tias yog luag ua koj ib tug hniav dam, koj muaj cai ua kom luag ib tug hniav dam. Tiam sis nim no mas tsis ua li hov lawm. Ces yog li ntawd ces cov neeg no ntes tus poj niam ntawd tuaj mas lawv yog cov uas muaj cai, lawv yog cov uas xub ntes tus poj niam ntawd thiab lawv yog cov uas muaj cai yuav tua tus poj niam ntawd pov tseg. Tswv Yexus mas nws tsis yog tus muaj cai. Tus twg yog tus uas xub mus ntes tus poj niam ntawd ces tus ntawd yog tus xub muab khaws pob zeb coj los ntaus tus poj niam ntawd kom tuag xwb. Mas raws li Mauxes txoj kev cai mas nws qhia li ntawd. Mauxes txoj kev cai qhia mas hais tias tus twg pom ib tug ua txhaum mas tus ntawd yuav yog tus uas xub nqis tes ua ntej tua pov tseg ntag. Thaum nws ntaus ua ntej hlo lawm mas cov ib mam li pab ntaus ua tom qab. Tiam sis ua cas zaum no tus poj niam ntawm no lawv ho tsis ua li Mauxes txoj kev cai qhia lawm, mas lawv ho yuav tuaj, coj tuaj rau Tswv Yexus. Coj tuaj mas yog coj tuaj ua kom Tswv Yexus ua txhaum. Lawv coj tuaj mas lawv tias, xib hwb, peb ntes tus poj niam no mas thaum nws tab tom nrog hluas nraug ua pleg yig ntag li, mas saib koj yuav hais li cas, Mauxes twb qhia tias kom muab nws tua pov tseg no lawm, saib koj yuav hais li cas li. Tiam sis Tswv Yexus tsis tau muaj leej twg tsa Tswv Yexus ua ib tug los mus ua ib tug thawj coj nyob rau lub sij hawm ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd nws muaj nws cov ua pov thawj hlob, nws muaj nws cov Mauxes mus thawj zaug mas lawv nchuav tus mlom nyuj pem, mas lawv tsis yuav Mauxes lus. Tom qab ntawd Vajtswv mam li kom Mauxes rov qab mus, kom Mauxes txua dua ob daim txiag seb Mauxes rov qab mus no mas Mauxes thiaj li rov qab txua dua ob daim txiag zeb mas mus thov Vajtswv tau 40 hnub 40 hmo ntxiv thiab, mas Vajtswv mam li sau 10 nqe kev cai rau hauv rau Mauxes coj los qhia lawv thiab. Tiam sis lawv kuj tsis yuav lus thiab, lawv tsiv los, lawv los nyob txog rau lub teb chaws Kana-as ces lawv kuj tsis mloog Vajtswv lus thiab, lawv mus ua txhaum. Qhov uas Tswv Yexus nyo hau rau hauv av es nws mus sau ob zaug hauv av no ces piv txog nim no Mauxes mus thov Vajtswv kom Vajtswv pub kev cai rau lawv coj, tiam sis lawv tsis yuav. Qhov uas Tswv Yexus sau hauv av no mas piv txog hais tias Vajtswv twb muab ob zaug kev cai rau nej tiam sis nej tsis yuav li, ua cas nej ho yuav siv Vajtswv txoj kev cai los tsim txom tus poj niam no? Qhov uas nej siv los tsim txom tus poj niam ntawm no mas tsis yog siv los tsim tawm tsam tua tus poj niam no, tab sis nej xav tua kuv. Qhia rau lawv kom lawv paub hais tias lawv xav tawm tsam Vajtswv xwb, tsis yog lawv xav ua li cas rau tus poj niam ntawd. Yog lawv tsis xav tawm tsam Vajtswv, tsis xav tsim txom Tswv Yexus no ces lawv pom kiag tus poj niam ntawd xwb lawv coj mus tom lawv qhov chaw sab laj ces lawv tua pov tseg xwb, tsis tas tuaj nug Tswv Yexus li. Yog lawv yuav li Vajtswv txoj lus, lawv yeej tsis tawm tsam Vajtswv ces lawv tsis tas tuaj cuag Tswv Yexus li ntag. Tiam sis qhov ntawd mas yog lawv txhob txwm tawm tsam Vajtswv, Vajtswv muab kev cai rau lawv coj los lawv txhob txwm tsis mloog tsis yuav, txhob txwm tawm tsam. Mas nim no Tswv Yexus los yug ua neeg es Tswv Yexus los nyob kiag ntawm lawv qhov muag pom kiag los lawv tseem txhob txwm tuaj nug saib Tswv Yexus puas yuav hais txhaum thiab. Twb yog vim li ntawd mas peb thiaj li kawm txog qhov uas Tswv Yexus los yug nyob rau hauv lub ntiaj teb no mas nws raug kev tsim txom, raug kev teeb meem, raug tib neeg ua phem, raug dab ua phem tag zaj tag zog rau nws. Mas txhua leej txhua tus tib neeg mas nyias khav nyias txog qhov uas tias nyias yog tus txawj tus ntse, nyias yog tus yog nkaus xwb, tiam sis tsis yuav Vajtswv txoj kev cai. Tsis yuav Vajtswv txoj kev cai. Thaum twg yus ua txhaum qhov twg mas yus mus tsub tod, mus tsub pem tsub nrad los mus vov kom yus ploj mus. Yam nkaus li thaum ub uas nim no Adas thiab Evas ob tug ua txhaum, ob tug hnov Vajtswv los ob tug nkag mus rau tom hav fab kom Vajtswv tsis pom. Ob tug ua txhaum, ob tug mus de nplooj coj los mus hnav kom ob tug tsis txaj muag. Mas peb tib neeg nim no los zoo tib yam nkaus li ntawd. Es Vajtswv txoj lus ntawm no qhia rau kom peb paub hais tias txhua yam uas peb ua txhaum rau tib neeg, peb ua txhaum rau tib neeg mas nej puas tau kawm txog qhov uas tias tsis txhob thuam lwm tus? Puas tau kawm? Nej tau kawm txog qhov hais tias tsis txhob thuam lwm tus lawm. Mas qhov ntawm no kom peb tib neeg, qhia rau kom peb tib neeg paub hais tias koj yog leej twg, ces koj yuav ua, koj yuav thuam yuav ua saib tsis taus lwm tus, mas qhov no tsis yog tias koj yuav, tsis yog ua saib tsis taus tus tib neeg xwb, tiam sis koj yog tus uas ua saib tsis taus Vajtswv tib yam nkaus. Vajtswv thiaj li yog tus uas yuav txiav txim rau tib neeg xwb, neeg tsis muaj cai uas yuav txiav txim rau ib tug tib neeg twg. Tiam sis Neeg muaj cai hais txog qhov ncaj ncees ib yam nkaus li Vajtswv yog tus ncaj ncees. Neeg muaj cai hais txog qhov yog thiab qhov tsis yog. Tiam sis yog tus tib neeg twg nws tawv ncauj es nws twb yog lawm los nws muab liam ciaj liam zoo hais tias tsis yog li ub li no, ntau yam ntau tsav cov no nws yuav yog tus tawm tsam Vajtswv, nws tsis yog tus tawm tsam neeg. Rau qhov Tswv Yexus hais tias tus uas nws dag Vajtswv tus ntsuj plig mas tus hov tsis muaj kev zam txim hlo li. Nws thuam Vajtswv tus ntsuj plig mas tus hov tsis tau txais kev zam txim hlo li. Qhov Vajtswv tus ntsuj plig no yog ncaj ncees thiab tseeb. Tseeb los no mas koj tus kheej xwb mas koj thiaj li yuav paub tseeb xwb. Yog thiab tsis yog los koj yeej paub tseeb. Tej zaum yus yuav tias, kuv twb tsis paub, tab sis mas kom peb nco ntsoov na, thaum twg peb ua zoo mas luag tsis qhuas peb mas peb yeej tsis txaus siab na. Peb ua zoo luag tsis qhuas peb, peb yeej tsis txaus siab los. Tiam sis yog thaum twg peb ua txhaum kiag ntag mas yeej yog luag nrhiav qhov teeb meem uas yus ua txhaum ntawd mas yus mas yuav nrhiav ub nrhiav no los npog ntag. Ces yus muaj ob qhov ntawm no nyob rau hauv yus tus kheej lawm no ces yus yuav cav tsis yeej Vajtswv tias kuv tsis paub, kuv tsis paub. Yog tus neeg twg uas nws tsis paub es nws yuam kev xwb no ces Vajtswv yuav zam txim, tiam sis yog tus uas txhob txwm no ces nws tsis muaj kev zam txim. Qhov kev uas tias ncaj ncees, Vajtswv tus ntsuj plig yog tus uas ua qhov tseeb thiab yog kev yog cai ncaj ncees xwb no ces qhov no qhia rau kom peb paub hais tias nyob kiag hauv peb tus kheej no ntag. Nyob kiag hauv peb tus kheej no peb paub tias yog thiab tsis yog huv tib si. Ces kom peb nco ntsoov hais tias Vajtswv txoj lus ntawm no peb pom tau tias ua qhov twg mus txog qhov twg no los nws tawm tsam yog tawm tsam rau Tswv Yexus nkaus xwb. Tswv Yexus yog Vajtswv, yog tus pub txoj sia rau peb los peb ua peb lub neej tawm tsam Vajtswv. Ib yam nkaus li rau qhov peb los nyob rau txoj kev txhaum ces thaum no yog lub sij hawm uas dab ntxwg nyoog kav peb txhua tus no ces dab yog tus uas tawm tsam Vajtswv ces peb ua li ib yam nkaus li peb yog dab tub txib tub qhe tawm tsam Vajtswv. Mas kom peb nco ntsoov cov no, peb tsis txhob ua li no lawm, peb tsis txhob xyaum ua li no lawm. Vajtswv txoj lus qhia hais tias kom qhov twg yog no ces peb hais tias yog, qhov twg tsis yog no ces peb hais tias tsis yog. Mas nyob rau ntawm Mathais tshooj 7 qhia meej meej. Yog li ntawd, mas peb nco ntsoov txog hmo no peb kawm txog uas tus poj niam uas nrog hluas nraug ua pleeg yig. Ces kaj ntug peb thiaj li yuav rov qab los tshab tau. Peb los mus thov Tswv pab rau peb. Thov Tswv. Peb Leej Txiv, ua koj tsaug tus Tswv, ua koj tsaug peb tau los kawm koj txoj lus tag. Tus Tswv, ua koj tsaug es koj pab rau kom peb yuav txawj paub fwm koj, txawj paub mloog koj lus, txawj paub ua raws li koj lub siab nyiam xwb. Tus Tswv, peb ua neeg nyob tseeb tiag ces ntau yam peb ua ces yeej yog ua los mus tawm tsam koj, rau qhov peb ua peb tej hauj lwm nws yeej tsis muaj nuj nqis. Tiam sis koj yog tus Tswv uas hlub peb kawg nkaus, koj niaj hnub ua siab ntev pub rau peb xwb. Hmo no peb kawm koj txoj lus ntawm no tag lawm, thov koj muab cog rau peb lub siab lub ntsws, kom peb yuav nco ntsoov, peb yuav coj peb lub neej raws li koj lub siab nyiam, peb tsis txhob muaj ib yam dab tsi twg coj los mus sim koj lub siab hlo li. Peb tus Tswv, peb qhuas koj, peb ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub. Es thov koj muab koj txoj lus hmo no peb kawm no coj los cog rau peb lub siab lub ntsws, kom peb yuav nco ntsoov thiab peb yuav txawj ua raws li koj txoj lus qhia. Tswv Yexus, peb ua koj tsaug. Hmo no peb yuav los mus pw, los mus so rau Tswv Yexus, ua koj tsaug. Thov koj tsom kwm thaiv ntis peb thiab thov koj tshem dab ntxwg nyoog tej kev ntxeev ntxiag teeb meem kev phem kev tsis zoo kom txav deb ntawm peb mus, tej kev mob kev nkeeg, tej kev ntsuj kev tsiv, tej kev ua npau suav yam ub yam no los ntxias peb, koj muab tshem kom txav deb ntawm peb mus. Thov koj lub hwj chim, koj cov ntshav los nyob puag ncig rau peb, tus Tswv, peb ua koj tsaug. Koj pab kom peb yuav muab siab tso ntseeg koj, txhawj pwm koj, mloog koj lus tsis tseg tsis tu xwb. Peb ua koj tsaug, es muab peb tsev neeg plig rau koj. Peb ua koj tsaug, peb thiaj li tuav peb tus Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Koj pw koj tsis ntim.